mierda. Miró. Con las luces, ahí a pleno. Tengo un equipo música para vender si te interesa. 9. Dos subwoofer audio high con la potencia y todos los cables. El cajón, obviamente. ¿Cuánto ahora cuando llevo ese cajón? Lo tengo ahí en el auto tirado, boludo. Eso explota. Yo siempre tuve música en los autos. ¿Cómo te meten ficha, boludo? Dale, Gonza.
Está que quiero de mayo, boludo. ¿Estás cansado? ¿Por qué? Acomodate, boludo. Claro, si no haces mala cuenta, no quiero pillar dentro de los clavales. Acá, boludo, nosotros con los pies trabajamos. Claro, ahí. Entonces tiene fuerza para remar, boludo. Para atrás, Jesús. Vos, Gonza. Quilombo el hambre, ya, boludo. El cacho de dedo que me falta, boludo. La queja permanente. Disculpame,